Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagge āgataṃ Bhojanasuttantaṃ desayissāmi bhante. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggāhakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri dānāni anupavasati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. Idāni pana Gihīsāmisasuttantaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihīsāmisi paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yathūpatilabhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti cīvarena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti piṇḍapātena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti senāsanena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihīsāmisi paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yathūpatilabhiniṃ saggasaṃvattanikanti. Gihīsāmisi paṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā samagate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca, tesaṃ divasa dve ca saṃvāsā samājīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihīsāmisīti. Sādhu, sādhu, sādhu.